Instruksi kerja: 1. Lakukan pekerjaan pemeriksaan berkala pada sistem rem kendaraan yang tersedia. 2. Lakukan penyetelan pada rem tangan dan pedal rem. 3. Isi lembar laporan yang disediakan. 4. Lakukan pekerjaan dengan aman dan bersihkan tempat kerja. Bersihkan tempat kerja. Pemeriksaan alat. Dalam keadaan lengkap dan baik, siap dirawat. Depan. Siap. Garis. Siap digunakan. Dalam keadaan lengkap, Dial indikator. siap Siap dirawat. digunakan. Kunci ring pas 14-12. Siap digunakan. Obeng plus dan minus. Siap digunakan. Filler gauge. Filler gauge di dalam kondisi baik. Siap digunakan. Kalibrasi jangka storong. Jangka storong pada posisi 0. Siap digunakan. Set to stop. Lepas kepala silinder. Set to stop. Siap digunakan. Lepas. Penyediaan Lepas komponen kontrol. repair manual. Repair manual. Siap. Melonggarkan bak roda. Bak roda sudah dilonggarkan. Memasang six Menggerakkan surat lepas. Lepas busrot. Busrot terlepas. Lepas baut silinder. selesai dipotong. Memasang subcover dan pelurnya. Bukan, jangan. Kasih dulu begini. Buka Pak mesin.
Masang drill cover dan fender cover. Melepas roda. Lepas dikendurkan, lepaskan. Baut, gerakan kunci liter 14. Lakukan secara menyilang. Melepas kaliber. Bagian yang terlepas. Tahan kaliber. Lepas paki. Lepas kulit lagi. Tahan kaliber roda. Melepas pet. Membersihkan pet, menggunakan pet pasir. Mengukur ketebalan pet. Baik kulit terlepas. Lepas puli. Kulit terlepas. Tebalan standar 9,0 mm. Tebalan minimum 1 mm. Lepas garter. Lepas buat garter. Ukur tebal pet 0 berada pada 0,8 mm.
pengukuran tebal piringan rem. Awas mur. Spesifikasi ketebalan piring rem. Spesifikasi 18 tebal standar 18,0 mm, ketebalan minimum 17,0 mm. Hasil pengukuran 17,8 mm. Lepas karton. Karton terlepas. Pengukuran round Dix. Lepas packing karton. Angin terlepas. Lepas kap rantai kami. Kalibrasi gear indikator. Gear indikator pada posisi 0. Pengukuran run out Dix 10 dari tepi luar ketebalan Dix maksimum run out Dix maksimum 0,06 mm. Run out Dix 0,01 mm. Pemasangan pet rem. Kap rantai kami terlepas. Lepas rantai dewing. Melepas belum masih pen kaliber. Memasang kaliber rem. Formasi baut penahan kaliber. Pasang. Membongkar membongkar alkohol.
Bersihkan sepatu rem. Tromol. Membersihkan tromol rem. Pengukuran diameter drum. Apa itu? Diameter dalam standar 203 mm, diameter dalam maksimum 204 mm. Ukuran diameter dalam tromol. Hasil pengukuran 22 mm. Pengukuran sepatu rem spesifikasi ketebalan minimum 1 mm, ketebalan standar 4,4 mm. Ukuran sepatu rem Iya mana ha? ukuran 0,4 mm. Alakku mau film video. Masang tromol rem. Masang produk. Roda belakang telah dipasang. Masang roda depan.
posisi, Cok. Pengukuran tinggi pedal rem. Siap. Lagi lingkungan nih. Woi, baru. Tinggi pedal rem dari lantai 1,33 mm. Pengukuran 135 mm. Pengukuran jarak free play rem, jarak free play pedal rem, Pengukuran spesifikasi 0,5 sampai 2,0 mm. hasilnya 79. Hasil pengukuran 0,5 mm. Hasil pengukuran 5 mm. 9,25 mm. Pengukuran tuas rem parkir, spesifikasi 4 sampai 7 klik. 4 klik. Menurunkan kendaraan. Ukur diameter betul. Yuk. Pemeriksaan Mr. Rem. Izin untuk melakukan start engine. Pengukuran minyak kulit dan rem berada pada posisi level max. Baik. Pemeriksaan switch lampu rem. Izin untuk manggil helper, Pak. Ya. Lampu rem. Lampu rem bekerja. Lakukan pemeriksaan switch lampu rem.
bersihkan area kerja. Lepas fender cover dan grill cover. Menutup kap mesin. Lepasin cover dan pelur net. Lakukan pengencangan pada roda. Pengencangan bak roda spesifikasi 12 kg. Menyetel kunci momen. Kunci momen pada posisi 12 kg. Lakukan pengencangan pada roda. Sepatunya marah memiliki ukuran. Oh itu. Diameter 1. Bersihkan peralatan. Overall sistem rem telah selesai dilaksanakan. Diameter silinder 1 berada di 12.